la loi d'attraction zegny ny raha azaventsika niany fotony boka matetiky zegny atsika amin'ny fiainana andavanandro zegny tafitsabo raha araiky na soit tafivolagna raha araiky na soit tafandeha amin'ny toerana araiky tsy hay hoe fa nagnino ny antony mahatonga anao mandeha agny zegny ke nomboky niany zegny tsika somary angala olombelo zegny hoe mahakasiky la loi d'attraction safe tonga de fandaitsika ataoko fa izy ka mbola voalohany zegny anao zao ty agnatin'ny programme aty ataova poser le vidéo ty zao ty aleva sitolonao miaraka amin'ny kahenao safe araka ny raha tsapako zegny amin'ny olo tafita amin'ny fiainana zegny izy tia manao avy eo tia magnampodipody raha araiky regny zegny izy atao répétition zegny donc zegny izy ka mbola tsy zatry raha zegny zegny anao atokisiko anao s'abonner amin'ny chaîne ty ato iactiver notification anao misy zegny anao magnaraka fa tsy tara ok tonga de fa izy zegny atsika araka ny raha volagniko igny amin'ny la loi d'attraction zegny ny la loi d'attraction zegny karaha ty araka ny fahaizako izy zegny agnazavako izy aminao niany kila raha araiky zegny regninao matetika be na hoe kila raha araiky zegny hitan'ny masonao matetika be zegny findrina zegny ny raha araiky tsabonao matetika be zegny misy information zegny midriky agnatiny mindintsika zegny agnatiny espritntsika agnatiny fagnantsika zegny misy zegny ny 95% zegny igny nle tsy tondotry ary 5% zegny mitototry i raha io zegny mitovy amin'olo jiaby mitovy raha io amin'olo jiaby fa ny mampiavaka izy araka ny raha nivolaniko teo igny zegny ny fagnampodimpodianana raha araiky zegny izy koa ny olo araiky zegny tia magnampodipody raha araiky amin'ny fiainana de tsy maintsy hiteraka résultat zegny donc zegny ny la loi d'attraction zegny tiako volagnina eto miasa be zegny izy amin'ny fitsaboananao raha araiky mipodimpody zegny izy ka anao zegny mitsabo raha araiky mipodipody zegny misy attraction tonga malaky be zegny aminao amin'ny fotoana igny fa agnatin'ny raha araiky tsabogna zegny misy ny atao hoe fahazarana safe à partir amin'ny fahazarana zegny anao mitsabo raha araiky donc zegny manomboky niany zegny tsara ho azonao onony fa hoe ino fahazarana misy aminahy safe aloka magnametsiny olo na soit hoe aloka mivolagna zegny tsy tokony manondro karaha igny fa naroza zao ty manondro karaha igny zegny araiky mandeha agny fa telo zegny mipody donc zegny tokony azontsika fa hoe ino zegny fahazarana misy aminahy anao mizahazaha zao ty zegny tsara hoe anao fa hoe ino zegny fahazarana misy aminahy manomboky za miala avy ambony fandriagna ndraiky ambony fandriagna zegny amin'ny ariva zegny ao zegny ahaizanao hoe ino aby zegny raha nitsabonao agnatin'ny andro araiky zegny hitondranao hiattracte na hoe ahazo na hoe agnantsory le raha tianao antsoritiny amin'ny alalan'ny natiora zegny karaha zay zegny ny fiasan'ny la loi d'attraction fa ny tegna important aminazy zegny ny la loi d'attraction zegny kila raha araiky zegny dininao agnatin'ny fotoana ary ny fahazarana fitsaboananao lay mandiniky igny zegny miasa be zegny ny la loi d'attraction fa ny tegna mahatonga izy azonao malakilaky zegny ny fahitsapanao matsapa mihitsy sainanao hoe zay ny atao hoe feeling ny fahitsapanao hoe karakory zegny anao amin'izao maregny faly anao amin'izao ty sa maregny mbala malahelo sa maregny tsy alezileze zegny donc zegny manomboky eto zegny tokony ho conscient zegny anao ho tsolonina mihitsy anao hoe ny fiasan'ny la loi d'attraction zegny à partirany raha ohatra ka tonga de hijompo zegny anao tonga de antiligny zegny anao am'lay farany sarotro fa raha ohatra ka rehefa zatry zegny anao mora hely izy amina feeling zegny miasa amin'ny feeling zegny miasa amin'ny feeling zegny igny zegny kila raha ampodiko ndraiky zegny izy teo igny nazavaiko teo igny kila raha araiky tsabonao zegny agnatin'ny raha tsabonao zegny misy fahazarana agnatin'ny fahazarana amizay zegny agnatin'ny 24 heures na soit anao miala avy ambony fandriagna zegny ino amizay zegny raha tsabonao de ino amizay zegny raha dininao ino raha hitanao ino raha volagny vavanao ino raha tsapanao
donc zegny miasa bebe kokoa zegny la loi d'attraction raha ohatra ka anao zegny mahatsapa raha raiky positif io na négatif. Donc zegny manomboka hoe tokony azonao honogno fa hoe la loi d'attraction zegny malaky kokoa raha ohatra ka amin'ny fahatsapanao raha raiky tsara na koa hoe ratsy, fa io zegny safidy aminao. Fa raha ohatra ka amin'ny fahatsapanao izy tsara zegny de tonga izy ho azonao malakilaky zegny ke araka ny raha fataoko zegny ambelako ambano ny ho an'izay olo vognono, ho an'izay olo mba tia manifester zegny ny raha raiky tiany ho azony amin'ny fiainana. Fa ohatry naka zegny za zegny somary concentré ihany zegny za amin'ny raha agnatin'ny raha ty ato, izy ka mba tahay zegny anao karakory atao mitsabo izy ambelako ambano ao zegny le fotony question i raha ty zegny raha ty somary manahiragna maro fa ataoko tsy accident zegny anao nahita vidéo ty ambelako ambano ao zegny anjaranao de ianara zegny kila raha ampianariny olo magnazava raha aminao amin'ny le ambano ao fa ataoko fa mety ho azonao zegny izy raha ohatra ka anao zegny concentré. Ohatra anao zao ty zegny nizaha vidéo nakaty jusque tamin'ny farany somary lavalava ty fa naharitra zegny anao nizaha jusque amin'ny farany sorako anao irasa amin'ny namanao agny ary sorako koa zegny anao mbala magnaraka tsy tapaka ary sorako anao za toujours misaotra anao fo sorako koa zegny anao ny abonné amin'ny vidéo ty, isorako anao mi-cliquer notification anao, isorako anao ho faly mandraka hariva amin'ny fiaignanao ka tonga anao atakatra ny raha raiky tianao takariny ke amin'ny magnaraka antsika mano misimisy zay ary fa